Muntina kangailut kanam mipite, tuni kho hin avelin ikimuto kit tauvin. Tunia kahin bol ding chu ahile, tulai chu video adang jong ana kisem kha tapon na. Tunia hi mite paova mukbang atiu chu kahin bol ding ahin. Hiche hi mi kaloi ho khat na. Ama chu tu le tua hi Singapore a um ahin. Ama chun 3K nalhit tengle ken kaloppi ding ahi atin. Ahinla 3K kalhin a chun ama kahetsah le, nanghon nei support jal uva chun 3K jong chu kikhel lang pehpeh a tua hi 8K nai lam ahitan na. Hijongle ama chun kabol ding ahi ana ti khat jeh a chu ahin bol ahin. Akipah mama jengin, tunia kahin neh ding hi ahile, vohsa ahin na. Chulai a hi kg 1 ahin, chule chea hi atui umin. Hiche ho hi kahin neh ding ahin. Hijeh chun abul a pat a ajona gei neina vetpeh uvin tia masapen pen a kahung tao ahi. Ana pan taute ole. Nungah melhoi tah khat in hin sponsor te taute na. Masapen ahin, sponsor kamu jong hi. Athao ngen hi nge. Tui thu hi o, tui thu. Mabante ho a jong neihin support jing uvin lang. 10K ilhit phat leu cake nga celebration ibol diu ahi na. Chijeh a chun nanghon jong ka video ho hi vet thei ji hih hen lang, hoimo jongle neihin support jing uvin tia kahung tao kit e na. Mukbang kabol set le kaneh chai ji in. Tunia hi kaneh chai dam, kaneh chai lou dam chu kihe nailou na. Sa behseh nana kihol lang a. Ka video ana ve jing ho chun ihet diu hin. Sangkhol lang hi tabang thim tabang armless ngen ngen ka ki a hi. Sa behseh dinga asei ji umlou na. Hijeh a sangkhol dang himhim ki a nom lou. Tunia video a in bol thei nau hi nungah melhoi tah khat, tu le tu a Singapore a um na, ama jeh a hi tunia hi same tui tah kaneh thei ahi in. Ama chunga sei jou lou kipa thu kaga sei e. Comment in, ibang boi lai tah a mukbang nabol e, ti jong um kit mai thei ahi na. Lei jong aboi teng le ipan thei a chu kipan a, i on kah kah le iti a hi video kin bol ji ahi ti jong chu ana kihethem u te na.